ready to be harvested, to be reaped, be ready for ukuvunwa. It's not everyone, but it's the Lord. Ebonayo ba kubano right for ukuya. After ibonile ibe seyamkhupha. That's why iBhayibheli sithi nina okwenu thandazani kuyo nenkosi ikhuphe abasebenzi ngoba umsebenzi wona ukhona. Iproblem esinayo, we don't have workers. Sishota get workers. Sinaba apostles, sinaba prophet, but there are no workers of the field. Ngoba baninzi abaposti every corner pick up in a bandla lika apostles so and so, but still there is still a cry in the heart of God. The laborers are few. Every time I ordain an apostle, now God passing and maybe ordain just the weekend the sugabu maybe ordain, but still it goes yakala. But there are no workers. There are no laborers. But still they are not. They don't qualify to be the workers. But our qualify to be the workers. So utithandazani ngoku kwinkosi yesivuno. Kwinkosi yesivuno ikhuphe abasebenzi. Abasebenzi are the witnesses. Ngentetho evakalayo xa sovala ngamangqina kaYesu Kristu. Amen. Ngamangqina kaYesu, the witnesses of Jesus Christ. That's why ke ngoku athe kubo xa ke hamba wathi tariyini in Jerusalem, hlalani eJerusalem nide nombathiso. Then in Acts chapter 1 verse number 8 uthi akubefikile umoya ongcwele niyawunikwa amandla nibe ngamangqina am. So number 1, you need udinga amandla. Number 2, there is a motive okufuneka ube nayo to qualify to be a worker, because our gospel have been complicated. Abantu bacingela uba kuthethwa xa kuthethwa ngabasebenzi kuthethwa ngopastor, kuthethwa ngabapostile, kuthethwa ngabavangeli, but hayi mna andingomvangeli. No, what makes a person to be a worker in the field of Jesus Christ ayizinto ezininzi. Number 1, kukuba nemotive. It's your motive. If your motive is to exalt Jesus Christ, then you qualify to be a worker. Number 2, kukuba ne-intentions zoku expanda ikingdom kaThixo. Not your name, not your church, but not the name of your church, but the kingdom of God. Number 3, you'll be empowered. If you are empowered by the Holy Spirit, noma bayifumana igift izakuthola phambili uyiweka, because ngenye into uma yene-gift nokuba iweka kuyenzeka umuntu abe ne-gift but iscrutiny simkhabe sokuba beyiweka angaqualify bayiweka. Xa sekuskrinwa kuthiwe no, your heart, yes, your gift is very sharp and dynamic, but your